Wel, mi benderfynon ni weithio hefo postal training am yn bod ni'n gwybod bod y ddarpariaeth yn mynd i fod yn trwy gyfrwng y Gymraeg, bod yr hyfforddiant ei hun yn mynd i cael ei gyflwyno trwy gyfrwng y Gymraeg, bod y gwaith ysgrifenedig i gyd hefyd ac unrhyw ddeunyddiau hyfforddiant hefyd yn mynd i cael ei darparu trwy gyfrwng y Gymraeg, felly hwnna'n bwysig iawn i ni. Yn ogystal â hynny, mi ddyn ni wedi gallu trafod anghenion hyfforddiant y mudiad a'n staff ni o flaen llaw, mwyn gwneud yn siŵr bod yr holl ddarpariaeth yn cwrdd â gofynion a disgwyliadau ni. Ond mi ydyn ni fel mudiad yn buddsoddi yn helaeth iawn yn datblygiad proffesiynol parhaus yn staff ni, felly mi ydyn ni yn awyddus iawn i weithio hefo cwmni oedd yn adnabod hynny fel blaenoriaeth i ni ac yn barod i addasu ac i ddarparu yr union beth ydyn ni yn chwilio amdano fo. Mi benderfynon ni gynnig 4 sesiwn ar arweinyddiaeth a rheolaeth i'n rheolwyr ni, ac wedyn hefyd i'n dirprwyo ni ac i'n prif swyddogion ni. Felly staff oedd â cyfrifoldeba dros reoli staff eraill neu dros reoli prosiectau. Ac felly mi ddyn ni yn gweithio hefo ystod o staff oedd yn brofiadol, yn hefyd rhai oedd yn newydd i'r swydd, felly mi ddyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod yr hyfforddiant yma yn datblygu staff profiadol ymhellach, yn hefyd yn rhaid yr hyder i staff allan oedd yn newydd yn ei swyddi i fod yn gwneud ei swyddi nhw yn hyderus. Mi gafon ni 4 sesiwn hyfforddiant penodol wedi darparu ar yn cyfer ni. Mi gafon ni sesiwn hyfforddiant ar rheolaeth ac arweinyddiaeth ac ar reoli staff o bell, achos yn amlwg mi ydyn ni yn cyrraedd pwynt dechrau'r flwyddyn yma, 2021, pen cychwynon ni ar y hyfforddiant. Pen oedd staff wedi gorfod addasu'n sydyn iawn sydd ydyn nhw yn rheoli ac yn cefnogi staff o bell. Ac wrth feddwl ymlaen am y dyfodol, ydyn ni'n rhagweld bod yr dull hybrid yma o weithio yn rhywbeth yn debygol iawn o aros, felly mi ydyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod yn gan yn staff ni yr sgiliau yna i fod yn cefnogi i staff o bell. Felly mi oedd hwnnw'n un sesiwn penodol. Wedyn mi gafon ni sesiwn ar hyfforddi a mentora, darparu sgiliau hyfforddi a mentora, achos bod ni'n awyddus iawn i'n rheolwyr ni fod yn gallu datblygu i staff eu hunan i gorau i gallu nhw ac yn adnabod cyfleoedd eraill hefyd drwy sgyrsiau hyfforddi a mentora hefo nhw. Ac yn sgil hynny, mi gafon ni hefyd hyfforddiant ar gynnal sgyrsiau anodd ar cylch adborth. Ac eto, dwi'n meddwl hwn yn rhywbeth oedden ni'n awyddus iawn i wneud, achos bod ni'n gweithio ac yn rheoli yn staff o bell, bod hi'n allan anoddach cael sgwrs dros y wen ac ydy hi wedi bod dros baned, wyneb yn wyneb, ond bod ni'n gallu cael y sgyrsiau yma mwyn adnabod llwyddiannau a sut da ni'n mynd i adeiladu ar y llwyddiannau yna, ond hefyd sut da ni yn gweithio pe mae yna broblemau yn digwydd a sut da ni'n gweithio'n effeithiol i ddatrys hynny. Ydyn y 4 sesiwn gafon ni oedd lles a rheoli amser, oherwydd yn amlwg mae'n ffordd ni wedi newid, fel o'n i'n sôn, ac mae'n anodd iawn ar brydiau fod yn gallu cadw'r balans yna rhwng gweithio adra, mae bywyd yn digwydd o gwmpas hynny, a hefyd y gofynion y pandemig fel ag oedd o ar y pryd, ond wrth i ni edrych ymlaen at y dyfodol sut ydyn ni'n parhau i reoli hwnna, sut ydyn ni'n gallu rhaid y gefnogaeth honno i'n staff. Iddyn nhw hefyd fod yn gallu gwneud y penderfyniadau ynglŷn â rheoli amser a sicrhau lles nhw hefyd. Felly oedd y 4 agwedd o hyfforddiant yn cydblethu'n daclus i fewn i gilydd ac yn becyn iddyn ni'n dymuno reid i'n rheolwyr ni i warfogi nhw i gefnogi i staff i'r gorau i gallu nhw. Dwi'n meddwl, o glanlyniad i'r hyfforddiant, da ni wedi cael adborth positif iawn. Yn ddiddorol un o'r agweddau mae y staff yn awyddus i datblygu bellach eu hunan ydy sgiliau hyfforddi a mentora. A dwi'n meddwl mae hwnnw yn adlewyrchiad positif iawn ar sut maen nhw'n dymuno datblygu a cefnogi i staff. Mi fyddwn ni'n ail ymweld ar hyfforddiant rhwng rwan a'r Nadolig. A mi fi hynny o dan arweiniad portal eto, felly dwi'n meddwl bod hwnnw'n gyfle i ail ymweld â pethau sydd wedi gweithio, a lle fedrwn ni'n drafod beth sydd wedi gweithio dan yr un ffordd, lle fydd angen codi hyder yr ambell i bwynt neu rhywbeth fydd angen i egluro ymhellach. Felly dwi'n meddwl mae hwn yn raglen sy'n mynd i fod yn cario ymlaen yn eitha naturiol ac yn gobaith ni hefyd ydy bod gan yr unigolion sydd wedi dilyn yr hyfforddiant yma'r hyder eich fynd ymlaen i dilyn cwrs lle fedrwn nhw gael eu hychredu a cael lefel 3 neu lefel 5 eich mewn arweinyddiaeth a rheolaeth a rhaid y stamp ffurfiol yna ar eu gwybodaeth nhw. Mae wedi bod yn andros o braf gweithio efo portal. Mae'r profiad
wedi bod yn gadarnhaol iawn o safbwynt yr iaith, fel o'n i'n sôn, mae hwnnw'n rhywbeth pwysig iawn i ni. Mae'r buddsoddiad mae'r cwmni wedi dweud mewn adnabod anghenion y mudiad wedi bod yn werthfawr iawn a sicrhau ar hyd y ffordd bod pob modiwl a pob sesiwn sydd wedi cael ei gynnig yn cwrdd â'n gofynion ni. Maen nhw wedi gwrando ar yn adborth ni wedi addasu wrth ni fynd ymlaen. Ac hefyd wedi ffurfio perthynas, dwi'n meddwl, hefo'r unigolion oedd yn dilyn yr hyfforddiant eu hunan. A mae hwnna'n beth pwysig iawn, bod ni wedi gallu, neu bod Portal wedi gallu addasu wrth ddod i nabod yr unigolion hynny sydd wedi dilyn y 4 sesiwn hefyd. Felly, wrth i ni symud ymlaen, dwi'n gobeithio byddwn ni'n gallu gweithio yn dynach o ran teilwra pecyn oherwydd bod gwell dealltwriaeth eto ynglyn â beth di'n gofynion ni a beth di'n gweledigaeth ni ar gyfer y dyfodol hefyd.